Fakafetaʻi kātoa pē ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama Hōfangahau Monūʻia. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama mo e kautaha Lautohi Tapu, ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ʻi he fononga ʻa ʻEpalahame ʻi he tohi Sēnesi. Kole muʻa ke tau kamata ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua naʻe fai kovinānite pea mo ʻEpalahame. Ko e ʻOtua naʻe fai kovinānite pea mo ʻAisake pea mo Sēkope. Ko e ʻOtua ai pē naʻa ke taki ʻa e fononga haʻa ʻIsileli ʻi he toafa pea fakahū kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻI he Fuakava Foʻou, ko e ʻOtua koe ʻoku ke ngāue mai, ʻoku ke kumi ʻa e sipi mole, ʻoku ke kumi kiate kimautolu ko e ngaahi foha kuo mole pea mei ʻapi. Mau fakamālō atu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau ʻinasi he moʻui he ʻaho ko eni ʻo makatuʻunga pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, fakamolemole ʻe ʻAfiona ka ke hāʻelea ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Hāʻelea e loto mo e fakakaukau ʻo e tokotaha kotoa pē. Pea tohitongi hoʻo folofola ki homau loto ʻi he efiafi ni. Tuku ke ke fakalea ʻa hoʻo folofola he efiafi ni, ke lava ke taungatonu ki homau loto pea mo homau laumālie. Tuku muʻa ke ke fakaʻā homau mata fakalaumālie ke mau mātā meʻa fakaofo ʻi hoʻo lao ni. Pea kapusi ʻa Sētane, vali taʻataʻa e ʻātakai ʻo e potu ʻoku mau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Tuku ʻOtua ke mau ʻinasi ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻe ʻAfiona, ke teuteuʻi homau loto ki he ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Tau fiefia kotoa pē ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, fai maʻa kitautolu ʻo lava ai ke tau toe kau fakataha ʻi he efiafi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e efiafi Sāpate mo e efiafi Tuʻapulelulu, fakahoko ai ʻa ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e Hōfangahau Monūʻia. Pea ʻi he ʻaho ni ʻa ia ko e Sāpate fakaʻosi eni ʻo Maʻasi, tau aʻu mai eni ki he Sēnesi vahe 18, pea ko ia ʻe fakatefito ai ʻa ʻetau ako ʻo e efiafi ni. Sēnesi vahe 18, veesi 1 ki he 33. Pea ʻoku ou kole pē faingamālie ko eni, kapau ʻoku ʻi hena hoʻomou ngaahi Tohi Tapu, faingamālie ke tau hanga ki he folofola ʻa e ʻEiki. Sēnesi vahe 18, veesi 1 ki he 33. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea hā kiate ia ʻa Sihova ʻi he ʻuluʻoke ʻo Mamili, lolotonga ʻene taʻutu ʻi he mata tēniti ʻi he pupuha ʻo e ʻaho. Pea tangaki hake ia ʻo vakai, tā ʻoku tutuʻu mai kiate ia ha tuʻunga tangata ʻe toko tolu. Pea ʻi heʻene mamata ki ai, naʻa ne lele mei he mata tēniti ke fakafetaulaki kiate kinautolu. Pea ne tūʻulutui ʻo punou ki he kelekele, mo ne pehē, ʻEi, ka ʻoku ke ʻofa kiate au, ʻoua leva te ke mahuʻi meiate au, ko e meʻavale kiate koe. Ke ʻomi muʻa ha huʻa vai ke tafitafi ʻaki siʻomou vaʻe, pea mou fakafiemālie ʻi he lolo ʻakau ni, kau ʻomi ha meʻi meʻakai mo mou tokoni, ka mou toki meʻa. Ka ne taʻeʻoua ia, kuo mou afe mei ai kia kita meʻavale. Pea nau meʻa mai, Lelei, fai pē ʻa e meʻa ʻoku ke lau. Pea tofutuʻu ʻa ʻEpalahame ki he tēniti kia Sela, ʻo ne pehē, Vave ʻaki mai ha tatanga mahoaʻa ʻe tolu, ʻa e ʻelitoʻi mahoaʻa, natu ia ʻo ngaohi keke ʻaki. Lele foki ʻa ʻEpalahame ki he fanga manu, ʻo ne puke ha kafi toutou mo lelei, pea ne ʻange ki he siana, pea ne hanga ʻo ngaohi fakatoʻotoʻo. Pea ne ʻomi ha pota, mo ha huʻakau, mo e kafi kuo ne ngaohi, ʻo ne tuku ki honau ʻao. Ka ka tuʻu atu pē ia kiate kinautolu ʻi he lolo ʻakau, lolotonga ʻe fai ʻenau taumafa. Pea nau meʻa kiate ia, Ko fē ho uaifi ʻa Sela? Pea ne pehē, Ko ena pē ʻi he tēniti. Pea meʻa ʻe ia, Te u mātuʻaki foki mai kiate koe ʻo ka hoko hono taimi, pea ʻe ʻai leva ha tama ʻa Sela ko ho uaifi. Pea fanongo ki ai ʻa Sela mei he mata tēniti, ʻa ia naʻe ʻi hono takafalu. Pea ko ʻEpalahame mo Sela, naʻa na mātutuʻa, ko e ongo meʻa kuo aʻu, pea ʻoku ʻikai fai ʻe Sela ʻa e anga ʻo e fefine. Pea kata ʻa Sela ʻi hono loto heʻene pehē, Ko e pehē koā ke u maʻu fiemālie, ka kuo fai e vaivai, pea motuʻa mo e tangataʻeiki foki? Pea folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalahame, Ko e hā naʻe kata ai ʻa Sela, ʻo ne pehē, ʻO teitei moʻoni haʻaku fānau, ka kuo u motuʻa? He ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Te u foki mai kiate koe ʻi hono taimi kuo tuʻutuʻuni ʻi he taʻu kahaʻu, pea ʻe maʻu ʻe Sela ha tama. Pea fakafisi ʻa Sela ʻo ne pehē, Naʻe ʻikai te u kata. He kuo ne manavahē. Pea ne meʻa mai, ʻĀ, naʻa ke kata pē. Pea hiki hake mei ai ʻa e tuʻunga meʻa ʻo nau hanga ke ʻalu ki Sōtoma. Pea hāʻele ʻa ʻĒpalahame mo kinautolu, ke moimoiʻi kinautolu. Pea folofola ʻa Sihova, Ko e ʻumaʻā haʻaku fufū meia ʻĒpalahame ʻa e meʻa kuo u teu fai. Ka kuo pau ʻe hoko ʻa ʻĒpalahame ko e puleʻanga lahi mo kaukaua, pea ʻe monūʻia ʻiate ia ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. He kuo u fili ia koeʻuhi ke ne fekau ʻene fānau mo hono ʻapi ʻamui, ke nau tauhi ʻa e ʻalunga ʻo Sihova, mo nau fai totonu, mo tauhi tuʻutuʻuni, koeʻuhi kae ʻomi ʻe Sihova kia ʻĒpalahame ʻa e meʻa kuo ne talaʻofa kiate ia. Ko ia naʻe folofola ʻe Sihova, Ko e tangi ʻa Sōtoma mo Komola seuke ko e meʻa lahi, pea ko ʻenau angahala ko e meʻa mamafa ʻaupito. Kau ʻalu hifo muʻa ʻo vakai pe ko e hā kuo pehē fau ai ʻenau fai, ʻo hangē ko e tangi kuo ongo mai, pea ka ʻikai, pea u ʻilo. Pea afe atu ʻa e ongo tangata ʻo na laka atu ki Sōtoma. Ka ka tuʻu ai pē ʻa ʻĒpalahame ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea ʻunuʻunu atu ʻa ʻĒpalahame ʻo ne pehē, ʻOku pehē koā te ke fakaʻauha ʻa e māʻoniʻoni fakataha mo e angahala? Naʻa ʻoku ʻi ai ha toko 50 māʻoniʻoni ʻi he kolo ko ia, pea te ke fakaʻauha pē ʻo ʻikai te ke fakamolemole ʻa e feituʻu koeʻuhi ko e toko 50 māʻoniʻoni ʻoku ʻi ai? Mole ke mamaʻo ʻa e fai ʻe he ʻAfiona ha meʻa pehē, ʻa e tāmateʻi ʻa e māʻoniʻoni fakataha mo e angahala, ʻio, ke fakatatau ʻa e māʻoniʻoni mo e angahala. Mole ke mamaʻo haʻo fai pehē. ʻOku ʻikai faitotonu koā ʻa e Tuʻi Fakamaau ʻo māmani kātoa? Pea folofola ʻa Sihova, Kapau te u ʻilo ʻi Sōtoma ha toko 50 māʻoniʻoni ʻi he kolo kotoa, pea te u fakamolemole ʻa e feituʻu kātoa koeʻuhi ko kinautolu. Pea toe lea ʻa ʻĒpalahame ʻo pehē, ʻĀ, ko eni kuo te ala ʻaki ke fakatau folofola ki he ʻAfiona ʻa kita efu mo efuefu. Naʻa ʻoku toe ha toko nima mo hono toko 50 māʻoniʻoni, te ke fakaʻauha koā hono kotoa ʻo e kolo koeʻuhi ko ha toko nima? Pea ne folofola mai, ʻE ʻikai te u fakaʻauha ia ʻo kapau te u ʻilo ʻi ai ha toko 45. Pea fai atu pē ʻene fakatau folofola ʻo pehē, Naʻa ko e toko 40 pē ʻe maʻu ʻi ai? Pea ne meʻa mai, ʻE ʻikai te u fai telia e toko 40 ko ia. Pea pehē ʻe ia, ʻĀ, ke ʻoua ʻe tuputāmaki ʻa e ʻAfiona kau toe lea. Naʻa ko e toko 30 pē ʻe maʻu ai? Pea ne meʻa mai, ʻE ʻikai te u fai ʻo kapau te u ʻilo ʻi ai ha toko 30. Pea pehē ʻe ia, Ko eni kuo te ala ʻaki ke fakatau folofola ki he ʻAfiona, naʻa ʻilo ʻi ai ha toko 20 pē? Pea ne meʻa mai, ʻE ʻikai te u fakaʻauha ia telia ʻa e toko 20 ko ia. Pea ne pehē, ʻĀ, ke ʻoua naʻa tuputāmaki ʻa e ʻAfiona kau lea tā tuʻo taha pē eni. Naʻa ko e toko 10 pē ʻe maʻu ai? Pea folofola mai ia, ʻE ʻikai te u fakaʻauha ia telia ʻa e toko 10 ko ia. Pea hāʻele hake ʻa Sihova ʻi he ʻosi ʻena fefolofolai mo ʻĒpalahame, pea foki ʻa ʻĒpalahame ki hono feituʻu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea tuku ke ʻalu atu mālohi ʻa e heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Tau aʻu mai eni ki he Sēnesi vahe 18. Pea ʻi ai pē ha kiʻi kaveinga fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea, ko e fononga pilikimi ʻo e tui, ʻoku fononga fakataha mo e ʻOtua. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko e fononga pilikimi ʻa e Kalisitiane kuo pau ke fononga fakataha mo e ʻOtua. ʻI he lēsoni ʻo e efiafi ni ʻi Sēnesi vahe 18, ʻoku ʻi ai e konga lalahi ʻe ua e talanoa te tau tokanga ki ai. Ko e konga ʻuluaki, ko e ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua ki he tēniti ʻo ʻĒpalahame pea mo Sela, ne ʻaʻahi mai kiate kinaua ʻi he feituʻu naʻa na ʻi ai, pea ko hono ua leva, ko e fefolofolai ʻa ʻĒpalahame pea mo Sihova, ʻo fekauʻaki pea mo e teu ko ia ke fakaʻauha ʻo Sōtoma mo Komola. ʻI he konga ʻuluaki ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki ai ʻi he efiafi ni. Mahino ʻaupito ʻa e fononga naʻe fai ʻe ʻĒpalahame pea mo e ʻOtua, talu mei he kamata ko ia hono ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke mavahe mai pea mei ʻUa e kau Kalitia. Naʻe vāofi ʻaupito ʻa e feohi ko ia ʻa ʻĒpalahame pea mo e ʻOtua. Koeʻuhi he naʻe fou ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, naʻe fakahā mai he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi folofola ʻi he ngaahi vīsone kia ʻĒpalahame. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi taimi naʻe ongona ai ʻe ʻĒpalahame ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai kiate ia. Ko e efiafi ni, ko e tāpuaki ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻikai ke kei talanoa pē ʻa ʻĒpalahame mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke kei sio vīsone pē ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, ka kuo hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo ʻaʻahi mai ki he ʻapi ko ia ʻo ʻĒpalahame. Mahino he talanoa ko e lolotonga eni ʻa e taʻutu ʻa ʻĒpalahame ʻi hono mata tēniti, ʻi he lolotonga ko ia ʻa e pupuha ʻo e ʻaho, pe ko e lolotonga ko ia e ulo ʻa e laʻā mo e kei vevela ʻo e ʻaho. Kuo ne fakatokangaʻi atu ʻa e tuʻunga tangata ʻe toko tolu ʻoku nau hā mai kiate ia. Pea ʻoku pehē pē he talanoa, ko e kau tangata ʻe toko tolu ko eni, ko e ʻOtua ko Sihova pea mo e ongo ʻāngelo ʻe toko ua, naʻa nau hā mai ʻo ʻaʻahi mai kia ʻĒpalahame. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ʻetau fakatokangaʻi e talanoa, ʻa e fiefia ko ena ʻi he loto ʻo ʻĒpalahame mo ʻene vēkeveke ke talitali ʻa e kau ʻaʻahi ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke makatuʻunga ʻa e fiefia ko eni ʻa ʻĒpalahame ko e pehē ko ʻene ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e kau ʻaʻahi ko eni. Ka naʻe makatuʻunga ʻa e vēkeveke pea mo e fiefia ko ia ʻa ʻĒpalahame, he ko e anga maheni pē ia ʻo ʻĒpalahame ʻene fiefia ke talitali ha kau fononga ʻoku hoko mai ki hono ʻapi. Tau lau he folofola he tohi Hepelū, he tokanga ʻoku fai ʻe he ʻipiseli ko ia ki he kakai Hepelū, ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau ʻoua te tau fiu pe foʻi ʻi he talitali mo e fakaafe ʻaunofo. He ʻi he fai pehē, kuo tau talitali ʻe kitautolu ia ha kau ʻāngelo. Efiafi ni, hā mahino ʻi he lēsoni ʻa e ʻaʻahi mai ko eni ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame pea mo Sela. Fiefia ʻa ʻĒpalahame. Ko e hā e kiʻi koloa lelei taha ko ē naʻe maʻu ʻe ʻĒpalahame ko ʻene fakakaukau ia, ne lele ʻo teuteu ʻa e meʻatokoni, ui atu kia Sela ke ngaohi mai e keke, ʻoatu e mahoaʻa, ʻikai ke ngata ai ʻoku tokanga ke tāmateʻi ʻa e kiʻi pulu, pe ko e meʻatokoni ke ʻomai, ke teuteuʻi koeʻuhi ke talitali ʻaki ʻa e kau fononga ko eni ʻoku tūʻuta mai ki he ʻapi ʻo ʻĒpalahame. Pea tau sio ai kāinga ki he tāpuaki e talanoa. Fiefia pea vēkeveke ʻa ʻĒpalahame ke talitali ʻa e fononga ʻo e efiafi ni. Ka tā koā ko e fononga eni, ko e tahaʻi fononga. Ko e kau fakaafe ia ko eni ʻoku mātuʻaki makehe ʻaupito. He ko e ʻaʻahi mai ia ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame. Pea ʻoku nau ō mai he ʻaho ko eni, ʻoku ō mai e kau ʻaʻahi ko eni ke toe fakapapauʻi mai kia ʻĒpalahame ʻa e meʻa ko ia naʻe toutou folofola ki ai ʻa Sihova ʻi he taʻu mo e taʻu, ʻosi atu eni e taʻu ʻe 20 tupu mei he mavahe mai ʻa ʻĒpalahame pea mei ʻUa e kau Kalitia. ʻOku ʻikai pē ke ngalo ʻi he ʻOtua ʻa ʻene palōmesi. Taimi lahi kāinga heʻetau fononga, tau fononga mai pē pea hangē ko ē ʻoku fuoloa ʻa e tatali ki he talaʻofa mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, pea ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu Kuo tau foʻingofua, pea tau fiungofua, pea tau liʻaki. Liʻaki ʻe tautolu ia ʻa e ʻOtua, ʻikai ke tau toe loto tautolu ke toe hoko atu ʻetau fononga. Talanoa e efiafi ni, kei vēkeveke pē ʻa ʻĒpalahame mo Sela. Neongo e tuai hono fakaai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene talaʻofa, kei vēkeveke pē pea kei fiefia pē ʻa ʻĒpalahame mo Sela ke talitali ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui pē kāinga ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku fiemaʻu ke maʻu ʻe he kakai ʻoku tui ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, pe ko e kakai Kalisitiane. ʻOku fiefia pē mo vēkeveke ki he ʻOtua. Neongo e faingataʻa, neongo e pupuha e ʻaho, pea neongo ʻa e faingataʻa ʻo e hala fononga, ʻoku kei vēkeveke pē ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane ke ne talitali fiefia ʻa e ʻOtua. Ko e talitali e efiafi ni, ko e lelei taha pē eni naʻe maʻu ʻe ʻĒpalahame mo Sela ke teuteu ʻa e kiʻi meʻatokoni ko eni ke ʻoatu ki he kau ʻaʻahi ʻo e efiafi ni, ke fakahaaʻi ʻaki ʻa ʻena fiefia mo e vēkeveke. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku fekauʻaki mo e ʻOtua, ʻoku fiefia ʻa ʻĒpalahame mo Sela ke luva kotoa ʻena moʻui ki he fatongia ko ia. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e fakaafe ʻaunofo. Mahuʻinga ko ia e talitali kakai lelei ʻoku mātuʻaki mahuʻinga. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko hai ʻoku tau talitali. Ka ko ʻetau fai lelei ko ē ʻa ʻetau talitali, ʻo fai ʻaki ʻa e lelei pea mo e kotoa ʻo ʻetau moʻui, pea tau sio leva ki he tāpuaki ʻo e talitali kakai lelei ʻoku fakahoko. Fiefia e ongo mātuʻa ko eni, vēkeveke loto ia ki he ʻOtua. Lolotonga ko ia ʻa e taumafa ʻa e kau ʻaʻahi ko eni, kuo nau fehuʻi atu kia ʻĒpalahame pe ko fē ʻa Sela. Pea ko e tali ʻa ʻĒpalahame, ko ena pē he tēniti. Pea tō ai ʻa e koloa ko eni, pea mei he kau ʻaʻahi ko eni. Fakapapauʻi ai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻi he taimi pehē ni, ʻi he taʻu kahaʻu, te u toe ʻaʻahi mai. Pea ko Sela, ʻe ʻi ai e tama. ʻE ʻi ai e tama ʻe pukepuke ʻe Sela ʻi he taimi pehē ni he taʻu kahaʻu. Talamai he talanoa, naʻe fanongo mai pē ʻa Sela pea mei he tēniti, pea kata ʻa Sela. Kata ʻa Sela ʻi hono loto ko ʻene makiʻi loto ʻa Sela ko ʻene pehē, ʻa e fuʻu taʻu motuʻa ko ia, kuo motuʻa ʻa Sela ko e taʻu 89 pea taʻu 99 mo ʻĒpalahame, ʻoku faingataʻa pea taʻemalava. Kae kehe kata ʻa Sela. Ko e kata ko ē ʻa Sela, toe fehuʻi mai ʻe he ʻOtua ia kia ʻĒpalahame, hā e meʻa ʻoku kata ai ʻa Sela? Hā e ʻuhinga ʻoku kata ai ʻa Sela? Ko e veesi 14, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi fehuʻi ko eni. He ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? He ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Fakamahino mai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakatefito ʻa ʻene ngāue mo ʻene palōmesi mo ʻene talaʻofa ʻi he fakangatangata ʻo e tangata. Tautolu pē faʻahinga e tangata ʻoku ʻi ai e fakangatangata ki he meʻa kotoa pē. Pea ko e anga ko ē ʻetau vakai atu, faingataʻa pea taʻemalava ia ke maʻu fānau ʻa Sela he kuo motuʻa. ʻĒpalahame ia kuo 100 taʻu, 99 ki he taʻu 100, motuʻa ʻaupito, faingataʻa, taʻemalava ʻi he sio fakaetangata. Ka ʻoku fai mai ʻa e fehuʻi ko eni, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Kāinga, ko e mālie ia e ʻOtua ko eni ʻoku tau tauhi ki ai, mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau lau he Tohi Tapu. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ia ʻo e mana ʻa e ʻOtua ʻoku fakaofo. Pea tau sio ki ai, tā ʻoku ʻikai ke tau faingataʻaʻia kitautolu pea faingataʻaʻia e ʻOtua. Ke pehē te tau taʻelava pea ʻikai ke lava ai mo e ʻOtua ia, ʻikai. ʻOku fakangatangata kitautolu, tau vaivai tautolu, ka ʻoku kei mālohi pē ʻOtua ia. ʻI he ʻaho ko ē ʻoku tau mālohi ai, ʻoku kei mālohi pē ʻOtua. ʻI he ʻaho ko ē ʻoku tau vaivai ai, ʻoku kei mālohi pē ʻOtua. ʻOku ʻikai ke teitei holo ʻa e ivi mo e mālohi e ʻOtua, koeʻuhi ko ha holo ʻa ʻetau moʻui. Tautolu ia ko e tangata ko e efu. ʻI ai pē hotau fakangatangata. Ko e mālie e ʻaho ni, ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ʻoku ne hanga ʻo toe langaʻi hake ʻa e tui. He ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? ʻOku ou tui ko e fehuʻi ko ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻa e ʻomi e fehuʻi ko ia ʻi he vahe 18 e tohi Sēnesi, ka ʻoku hokohoko atu ia he toenga e Tohi Tapu. Ko e fehuʻi ko eni, ko e hā leva e tali naʻe fai ʻe Sela? Talamai ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino e tali ia ʻa Sela. Ko e fehuʻi, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? ʻIkai ke ʻi ai ha tali pau ia ʻa Sela. Kae ʻoua leva kuo aʻu ki he Sēnesi vahe 21, ki he taimi naʻe fanauʻi ai ʻa ʻAisake. Fehuʻi e ʻOtua, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Toki tali atu ia he toenga ʻo e ngaahi peesi e Tohi Tapu. Tali atu meia Siosifa. ʻIo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova. He ʻoku ne hiki pē au mei he pilīsone ki he palasi ʻo Felo. He ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Tali mai ʻa Mōsese mo e kau ʻIsileli. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo taaʻi ʻa ʻIsipite ʻaki ʻa e ngaahi tautea ʻe 10. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo vaeua e Tahi Kulokula. Tau ʻeke e fehuʻi kia Siosiua, Siosiua, he ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Talamai ʻe Siosiua, ʻikai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kia Sihova. Koeʻuhi, he ʻoku ne fakamōmoa e vai Soatani kae fononga atu ai ʻa haʻa ʻIsileli. ʻIkai ngata ai, ʻoku laka takai ʻa e kau ʻIsileli pea nau kalanga pea holofa ʻa e ʻā ʻo Seliko. ʻOku tuʻu maʻu ʻa e laʻā ʻi hono tuʻuʻanga kae ʻoua leva ke ikuna ʻa e tau ʻa ʻIsileli. Fai fononga mai e Tohi Tapu, Tēvita, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Tali mai ʻa Tēvita, ʻikai. Ko e kiʻi foʻi maka, maka tā, mo e huafa Sihova Sāpaoti, ko ia ʻoku ne hanga ʻo tuku hifo ʻa Kolaiate pea paʻulu ki lalo ʻa e fuʻu saianiti ko eni. Kapau ʻe hokohoko atu, kāinga, ʻetau fakafehuʻi e fehuʻi ʻa e ʻOtua ki he ngaahi tohi kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, ʻe tali mai ʻa e tohi Taʻanga, ʻa e Saame mo e Siope, pea mo e Hiva ʻo e Hiva, ʻoku ʻikai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova, he ko Sihova ko e toʻa, ko e mafi, ko e helo. Ka tau fehuʻi ki he kau palōfita, kia ʻAisea, Selemaia, Taniela mo ʻIsikeli, kau palōfita lalahi. He ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Ko e tali te nau ʻomai, ʻikai. He ʻoku talamai ko haʻa matatali kia Sihova te nau fakafoʻou honau ivi, te nau puna ki ʻolunga hangē ko e ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia. Tau fehuʻi ki he kau palōfita iiki, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Te nau tali mai, ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova. He ko e fononga ʻa ʻIsileli, pe ko e puleʻanga Siuta, pe ko e puleʻanga Tokelau, ʻoku paʻulu kotoa pē, pea tō ki ʻAsilia, pea tō ki Pāpilone, pea tō ki Pēsia. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa. Aʻu mai ki he kuonga e Fuakava Foʻou, ʻoku ʻi ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Tali mai he ʻāngelo, Mele, te ke tuituʻia, pea te ke fanauʻi ha tama, ʻe fakamalumalu koe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e tama te ke ʻaloʻi mai ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Tau ʻeke pē ki he kau ʻaposetolo, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Tali ʻoku fai he kau ʻaposetolo, talamai ʻe Paula he tohi 2 Kolinitō vahe 2, ngaahi faingataʻa, fai ai e fou e moʻui ʻoku hā ai e ivi mālohi e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Tali fehuʻi kātoa aʻu ki he tohi Fakahā. ʻOku ʻi ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? Tali mai ʻa e tohi Fakahā. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Kātoa e Tohi Tapu, nau fetaliʻaki ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku fai ʻe Sihova. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi tatau pē ia ʻoku ʻoatu he efiafi ni kiate koe ʻoku ke meʻa mai he polokalama ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha faingataʻa ʻoku ke lolotonga fou ai he ʻaho ko eni, pe ko e kanisā, pe ko e hā pē faingataʻa fakaesino, ko e fehuʻi, ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Kiate kimoutolu e fānau ako, koeʻuhi ko e lahi e ngaahi assignment mo e sivi, ko e fehuʻi, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Kiate koe ko ia ʻoku fakaʻamu ke hoko atu hoʻo ako, ke maʻu haʻo scholarship, pe ke maʻu haʻo ngāue, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Kiate koe ʻoku ʻi ai e palopalema ho loto fale, fetāʻaki ʻoku hoko ho loto fale, hangē ʻe māvae ʻa e nofo mali pea mo e nofo fāmili. Fehuʻi mai e folofola, he ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Kāinga, naʻe hanga pē ʻOtua ia ʻo fakaʻatā ʻa ʻĒpalahame mo Sela ke na fou mai he ngaahi meʻa kehekehe, fou mai he honge, fou mai he faingataʻa, fou mai he tau. Koeʻuhi ko e ʻalu ʻa ʻĒpalahame ʻo tauʻi ke fakahaofi mai ʻa Lote, ʻo ikuna ai e tau. ʻI ai e ngaahi faingataʻa, hangē ʻoku tuʻu ai pea na fakakaukau ai ke ʻomi ʻa Hekaʻā ke fakatupu meʻa hahako ʻo ʻĒpalahame. Ngaahi founga kehekehe, ko e ngaahi stages kehekehe, pe ko e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui, naʻe pau ke fou mai ai ʻa ʻĒpalahame pea mo Sela ke fakamāsila ai ʻena tui. Pea ko e aʻu ko ē ki he vahe 18, ʻosiʻosingamālie ʻaupito pē ʻa e falala tangata ia. ʻOsi ʻaupito pē ngaahi option. ʻIkai ke toe ʻi ai ha option ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke makatuʻunga ai haʻatau sio atu ʻe malava. Pe ko hono ʻai ke toe mahino ange, kuo tuʻu koe he taimi ni, it is totally impossible. ʻI he sio fakasaienisi, he sio fakaetangata, ʻoku taʻemalava. ʻI he sio fakasōsiale, ʻoku taʻemalava. Sio fakasōsiale, ʻikai ke lava ha puleʻanga ia ʻo tupu mei ha ongo mātuʻa pē ʻoku ʻikai ke maʻu fānau. Ko e paʻa, ko e maʻanga ia. Pea ko e siʻi nofo pē ʻa Sela he tēniti ʻo fai pē ʻa e teuteu ʻo e meʻatokoni, ka naʻe mahino kia Sela, ko e fefine paʻa ia. Pea ko e taha ia e maʻanga ʻo e kau fefine ʻo e Fuakava Motuʻa, ko ha fefine ʻoku paʻa, ʻoku ʻikai ke maʻu fānau. ʻIlonga pē ia he hiva ko ia ʻa ʻAna, faʻē ʻa Samiuela, ʻi he 1 Samiuela vahe 2. ʻEne hiva hakahaka he tali lotu ʻa Sihova maʻana, ʻa e toʻo hono maʻanga, ko e ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau. ʻAho ni, ko e maʻanga eni ʻo Sela, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tama ia ke fakaai ʻa e talaʻofa. Hā nai e meʻa ʻoku palopalema? ʻOku ou tui pē ko e anga ia ʻetau fakakaukau. ʻĒpalahame mo Sela, ongo mātuʻa lotu ko moua, hā e meʻa ʻoku hoko? Hā e meʻa naʻe fehālaaki ʻoku ʻikai ke hoko ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua? Tala mai ko e ʻOtua ko ena ko e ʻOtua lahi. Tala mai ko ho pā mo ho fakaū. Tala mai ko e ʻOtua ko ena te ne fakatuʻumālie koe. Hā e meʻa ʻoku hoko? Ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau. Ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hako. Fakamā, ngalivale, fakaʻofa. Ka ʻoku pehē pē kāinga e fononga ia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku aʻu ia ki he taimi ʻoku ʻikai mahino ia ki māmani. Fiu e kau poto ia he feinga ke nau fakakaukauʻi pe ʻoku anga fēfē koā ʻa e moʻui fakakalisitiane. Tau fakakaukau fakalōsika ʻoku ʻikai ke fenāpasi ʻa e moʻui fakakalisitiane mo e moʻui fononga mo e ʻOtua, mo e nōmolo ko e angamaheni ʻo e māmani. Folofola e ʻOtua he ʻaho ni, he ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa. He ʻoku faingataʻa ha meʻa kia Sihova. Te u foki mai kiate koe ʻi hono taimi kuo tuʻutuʻuni he taʻu kahaʻu, pea ʻe maʻu ʻe Sela ha tama. Kāinga, ko e aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻikai ke toe veiveiua. Fakapapauʻi. Fakapapauʻi mai ʻe hai? Fakapapauʻi he ʻOtua. ʻĒpalahame, Sela, ko e meʻa kotoa pē naʻa ku tala atu ʻe hoko ia. Kuo pau ke fanauʻi ʻe Sela ia e tama. Neongo e taʻu motuʻa, neongo e taʻemalava he sio ʻa e tangata. Ka ʻoku ʻikai ke operate e tangata ia, ʻoku ʻikai ke operate e ʻOtua ia ʻi he founga ʻa e tangata. Pea ko hono ʻai ke toe mahino ange, ʻoku ʻikai ke fakafalala mai ʻa e ʻOtua ia ki he ngaahi fakangatangata ko ia ʻo e tangata. Ke pehē ke hangē ʻoku faingataʻaʻia e ʻOtua ʻo taʻemalava koeʻuhi ko e ʻikai malava ʻe he tangata ha meʻa. Fakafisi pē ʻa Sela, naʻe ʻikai te u kata kuo ne manavahē. Kae tala mai, naʻa ke kata pē. Ko e kata ia ʻa Sela, taʻu 90, he te ne fanauʻi ʻe ia e tama. Kata ʻa Sela, kuo ne aʻusia ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e kata tatau pē ʻinasi ai mo ha toe taha he Tohi Tapu naʻe sio he mana. He meʻa ko ē ʻoku taʻemalava, ʻoku malava ia. Koeʻuhi ke fakangalivaleʻi ai ʻa e fili, pea fakasīlongoʻi ʻa e fili, kae fakaeʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻOtua. ʻEpalahame ko e tangata naʻe feohi mo e ʻOtua. ʻOsi ko ia e talanoa e konga ʻuluaki, pea pehē e folofola, pea mavahe atu leva e ongo tangata ʻe toko ua, e ongo ʻāngelo, ʻo na ʻalu kinaua ki Sōtoma mo Komola. Kae tuʻu ai pē, tuʻu ai pē ʻa ʻEpalahame ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea fai ʻa e pōtalanoa mālie ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa kuo folofola ki ai ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua te ne fakahoko. Ko hono fakaʻauha ko ia ʻo Sōtoma mo Komola. Pea pehē he lēsoni ʻo e efiafi ni, kāinga, fakafehuʻi ʻe ʻEpalahame ki he ʻOtua. Meʻa ni kapau ʻoku ʻi ai ha toko 50 māʻoniʻoni, te ke fakaʻauha nai ʻa Sōtoma? Tala mai ʻe he ʻOtua, ʻikai. Kapau ʻe ʻi ai ha toko 50 ʻe hao pē. Fēfē kapau ʻe ʻi ai ha toko 45? Hao pē. Fēfē ha toko 40? Hao pē. Fēfē ha toko 30? Hao pē. Fēfē ha toko 20? Hao pē. Pea toe fehuʻi fakaʻosi ʻa ʻEpalahame, fēfē kapau ʻoku ʻi ai ha toko 10 māʻoniʻoni ʻi Sōtoma? Talaange ʻe he ʻOtua, naʻa mo ia te u fakahaofi ʻa Sōtoma, kapau ʻoku ʻi ai ha toko 10 māʻoniʻoni. Pea ngata ai e talanoa ia, ʻosi ai e fefolofolai ko ia ʻa e ʻOtua pea mo ʻEpalahame. Ka tau vakai ki he fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe ʻEpalahame. ʻOku ou tui naʻe fehuʻi pē ʻa ʻEpalahame pea mo ʻene fakakaukau ʻiate ia ki hono kāinga ko eni ko Lote. Ko ia naʻe mahino kia ʻEpalahame ʻoku nofo ia mo Sela mo e tāpuaki mo e monūʻia. Ka ko e malaʻia eni ia mo e tautea ʻe hoko atu ia ki Sōtoma, ki he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Lote. Ka ʻi ko ā naʻe ʻosi lea pē ʻa ʻEpalahame kia Lote ke fili ke tonu. Fili pē ia ki Soa. Pea ko Soa ʻoku te nofo pē ai ʻo hanga lelei atu pē ki Sōtoma. Pea aʻu ki he tuʻunga kuo hiki ki Sōtoma. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ʻi Sōtoma ʻa Lote pea mo hono kiʻi fāmili. Ka naʻe fai pē fehuʻi mo e fakakaukau pe ʻe hao nai. Pe ʻe hao nai ʻa Lote. ʻAlu ʻo aʻu ki he toko 10. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻa ʻEpalahame. Ngali kau pē ai ʻa e kiʻi fāmili ʻo Lote. ʻA Lote pea mo hono uaifi, mo hono ongo ʻofefine. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha mali ʻo hono ongo ʻofefine, mo haʻana kiʻi fānau, ngali te nau hao kotoa pē he toko 10. Ko e anga ia e fakakaukau ʻa ʻEpalahame. Ko ʻene fakaʻamu ia mo ʻene tautapa ʻoku fai kia Sihova ke fakahaofi muʻa. Ka ʻoku hā mahino he talanoa ni ʻa e moʻui ko ia naʻe fai ʻe ʻEpalahame, ʻa ʻene feohi ko ia mo e ʻOtua. Naʻe ofi ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e talanoa e ʻaho ni, kuo hanga he ʻOtua ʻo fakahā pea ne fakaeʻa kia ʻEpalahame ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fai ki Sōtoma. Naʻe ʻosi fakahaofi pē he ʻOtua ia Sōtoma ki muʻa. Telia naʻa ʻi ai ha niʻihi ʻa tautolu ʻoku tau fakakaukau pea tau pehē, ko e ʻOtua ko eni ʻikai moʻoni ke ne ʻoange ha faingamālie ʻo Sōtoma. Naʻe ʻosi tō ʻa Sōtoma ia ʻi he Sēnesi vahe 14. Pea mole. ʻOsi haʻu e puleʻanga kehe ia ʻo tauʻi ʻo ikuna, taki pōpula kinautolu. Pea ko siʻi ʻĒpalahame naʻe ʻalu mo ʻene kau tangata ʻe toko 318, naʻa tau lave ki ai heʻetau ako Tohi Tapu fakamuimui. Naʻa nau ō ʻo tauʻi ʻo fakatauʻatāina mai. Fakatauʻatāina mai ʻa e kau Sōtoma, kau ai pea mo Lote. Pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi hoko pē ia ko e fakatokanga kia Lote. Koeʻuhi naʻe ʻosi tō ʻa Lote ia pea mo e kau Sōtoma ki he faingataʻa. ʻOsi tonu ke liʻaki, ʻosi tonu ke fakatomala, mavahe mai mei Sōtoma, ka ʻoku ʻikai. Kei ifo pē ʻa e moʻui ia ʻi Sōtoma kia Lote. Kei fakaʻamu pē ʻa Lote ia, ʻoku ʻikai ke foʻi ia, ʻoku ʻikai ke fiu ia ʻi he mālie ʻo Sōtoma. Nofo pē ai. ʻAho ni, kuo mahino eni ʻe fakaʻauha ʻa Sōtoma. Pea ko e ako Tohi Tapu ko ia ʻa e Tuʻapulelulu te tau toki hoko atu ai ki he vahe 19. ʻOku fakaʻamu pē au ke tau nofo he fakakaukau ko eni e fehuʻi ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame. ʻUhinga e fehuʻi ʻa ʻĒpalahame ko ʻene fakamahino ki he ʻOtua ʻa ʻene fakakaukau, ko e anga e fakakaukau ʻa ʻĒpalahame. Ko e māʻoniʻoni ʻo ha tangata mo e talangofua mo e faitotonu ʻa ha tangata ki he ʻOtua, ʻoku totonu ke fakahaofi ai ʻa e feituʻu ko ia, koeʻuhi ko e māʻoniʻoni e tangata ko ia. Fehuʻi pē ʻa ʻĒpalahame koeʻuhi ko e palōmesi ia naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate ia. ʻE monūʻia ʻa e fonua koeʻuhi ko koe ʻĒpalahame. ʻE monūʻia ʻa e fāmili koeʻuhi ko koe ʻĒpalahame. Ko e fehuʻi ia ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame, naʻa ʻoku ʻi ai pē ha kau tangata pehē ia? Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha kau ʻĒpalahame ia ʻi Sōtoma? Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha kakai ia ʻoku nau feohi mo e ʻAfiona, meʻa ni te ke fakaʻauha pē? Ko e tali ʻa e ʻOtua, ʻikai, ʻikai ke fakaʻauha ia. Ka ko e fakaʻauha, koeʻuhi ko e ʻoatu e faingamālie ke fakatomala, ka ʻikai fie fakatomala. ʻOsi ʻoatu pē faingamālie ke liliu pea tafoki, ʻoku ʻikai pē ke tali ʻa e liliu pea mo e tafoki. Pea ko e nunuʻa pē ʻo e angahala ko e tautea. Kāinga, fakatokangaʻi ange ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e fakamaau totonu. Taimi lahi ʻoku tau lau ʻi he folofola, tautefito ki he Fuakava Foʻou, pea tau fakakaukau pē ko e ʻOtua pē ʻo e kelesi mo e meesi. Pea ko e moʻoni, ko e ʻOtua ʻoku fakamolemole, ko e ʻOtua ʻoku fai meesi. Ka ko e ʻOtua foki ʻo e fakamaau totonu. Kuo pau ke tautea ʻa e angahala mo e pauʻu, kae poupou ʻa e māʻoniʻoni mo e ʻulungaanga ʻoku taau. He ko e faingamālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ko e faingamālie lahi. ʻOsi ʻomai pē ʻe he ʻOtua e faingamālie ki Sōtoma ke nau fakatomala. Ka ʻoku ʻikai pē fie liliu e tangata ia. Ka siʻi fai pē ʻa e lotu mo e tautapa ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ou tui, ko e fehuʻi naʻe fai ʻe ʻĒpalahame koeʻuhi ko ʻene ʻilo ko hono fāmili ʻoku ʻi Sōtoma. Kāinga, hā e fekau ʻoku tau ako ai? Tau ako ai he ngaahi ʻaho ni, tokolahi ʻiate kitautolu ko e kau Kalisitiane, ka ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fāmili ʻa kitautolu ʻoku teʻeki ai ke nau fakatomala. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi fāmili ʻoku teʻeki ai ke nau matanga mai mei he kovi. Nau kei nofo pē he konā mo e feʻauaki mo e tēvolo, ʻoku teʻeki ai ke nau fakatomala nautolu ʻo tafoki mai ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ho fatongia, ʻoku ʻi ai hoku fatongia. Ke ta hūfia kinautolu kia Sihova. Ke ta hūhū ki he ʻOtua, ʻo tangi ki he ʻOtua. Ke ne fakamoʻui mo fakahaofi siʻotau fāmili ʻoku nau kei nofo ʻi he ngaahi Sōtoma mo e angahala ʻo e moʻui. ʻUhinga ia e siʻi fehuʻi ʻa ʻĒpalahame, ʻo e siʻi fofonga ʻo Lote, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Ongo kia ʻĒpalahame. Mahino kia ʻĒpalahame kuo folofola ange ʻa Sihova, kuo pau ke ʻaʻahi ia ki Sōtoma. Kuo ʻaʻahi mai ia kia ʻĒpalahame. Pea ʻoku hifo ʻaki e tāpuaki. He naʻe nofo maʻu pē ʻa ʻĒpalahame ia ʻia Sihova. Nofo maʻu pē ia he kovinānite mo e ʻOtua. Ka ko e ʻaʻahi atu ia ko eni ki Sōtoma ke vakai pe ʻoku ʻi ai ha fakatomala, pe ʻoku ʻi ai ha tafoki, pea mei he kovi, pea mo e angahala. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻa e Kalisitiane ke tau lotu maʻa hotau ngaahi fāmili. Te ke fiefia nai, aʻu ki he ʻaho fakamui ke ʻalu koe ki hēvani, ka ke sio mai ki ho toenga ho fāmili, nau ʻalu nautolu ki heli? ʻOku ou tui ko e ongo fakamamahi. ʻA tau ʻalu ʻa tautolu ki hēvani, kae ʻalu atu e toenga e fanga kāsini mo e toenga e fāmili ʻo ia ki heli. Pea toe fakaloloma ange, ko ha ō ʻa e fanga kāsini ia mo e fāmili ki hēvani, ka te ʻalu kita ki heli. Tokanga ʻoku fai he ʻaho ni, tokanga ʻa ʻĒpalahame, ko e meʻa ko ē ʻoku fehuʻi ʻe ʻĒpalahame, pe ʻoku ʻi ai ha māʻoniʻoni. Sōtoma, ʻoku ʻi ai nai ha māʻoniʻoni ke makatuʻunga ai e hao ʻa e fonua? Fehuʻi ʻoku tau fai ki Tonga ni, fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Kei ʻi ai koā ha kau māʻoniʻoni? Kei ʻi ai koā ha tangata mo ha fefine ʻoku fai kovinānite mo e ʻOtua, pea fakaongo ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Pe ʻoku tau femoʻuekina kotoa pē ʻi he feleleʻaki holo hangē ko māmani. Mou meaʻi pē ngaahi ʻaho ni, ko e ʻaho ni, ko e kuonga eni ʻo e femaleleʻaki. Hūfanga he fakatapu. ʻOku feleleʻaki holo ʻa māmani, fihi takai holo e taha kotoa pē, ʻo ʻikai ʻilo ko fē meʻa ʻoku totonu ke fai. Ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, nau ʻilo pē meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Fehuʻi ʻa ʻĒpalahame, fēfē ha toko 10? Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha toko 10? Ko e tali ʻa e ʻOtua, ʻio. Ka ʻi ai ha toko 10 māʻoniʻoni, hao ʻa Sōtoma. Tau toki hoko atu he uike kahaʻu ki he ikuʻanga ko ē ʻo Sōtoma. Pea mo e tali ko ē ki he fehuʻi ko eni, mo e tautapa ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame. Ka ko e anga ia e feohi ʻa ʻĒpalahame mo e ʻOtua, naʻe ofi ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻilonga ʻene ofi he ʻoku lata mai ʻa e ʻOtua ki hono ʻapi. ʻOku ʻaʻahi mai ʻa Sihova ki hono ʻapi. Fēfē kitautolu kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni? Fēfē hotau ngaahi ʻapi? Fiemaʻu ke lata mai e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tala mai, te fanongo he ngaahi talanoa, koeʻuhi ko honau ngaahi ʻapi kuo ʻasi ai e ngaahi meʻa kehe, hūfanga he fakatapu, ko e ngaahi tēvolo. ʻOku ō leva e niʻihi ʻo paki e laʻi nonu mo e laʻi uhi koeʻuhi ke tuli ʻaki e tēvolo. Kāinga, ko e ʻuhinga e lata mai ʻa e tēvolo, ko e ʻikai ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hotau ngaahi loto fale. Kapau he ʻikai ke tau talitali lelei ʻa e fononga ʻoku fai mai he ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili he ʻaho kotoa pē, fakafou he lotu fāmili, pea mo e lau folofola, mo e lotu lilo, he ʻikai ke kei laʻi nonu mo laʻi uhi ʻaki hono tuli e tēvolo. He ʻikai ke ilifia e tēvolo ia ki he laʻi uhi mo e laʻi nonu. Ilifia e tēvolo ki he māʻoniʻoni. Ilifia e tēvolo he moʻui māʻoniʻoni. Meʻa ia ʻoku teteki ai e tēvolo. Teteki ia ʻia Sīsū, he ko Sīsū Kalaisi ko e māʻoniʻoni. Pea kapau leva ʻoku ʻafio e māʻoniʻoni ko ia ʻi hotau loto mo ʻetau moʻui, pea ʻoku ilifia e tēvolo ia ke ofi mai. ʻIkai lava e tēvolo ia ʻo hū ʻi ha taha ʻoku moʻui māʻoniʻoni. He ʻikai lava e tēvolo ia ʻo hū ʻi loto ʻi he moʻui ʻa ha taha ʻoku fakatapui kakato maʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni, lata mai e ʻOtua ki he ʻapi ʻo ʻĒpalahame. Monūʻia ʻĒpalahame. Tau fakakaukau atu kāinga, ka faifai ange kuo folofola mai ʻEne ʻAfio pe ko e Taʻahine Kuini, te ne hāʻelea hoto kiʻi pokoʻi fale, ʻoku fiefia pea vela ʻa e fāmili, māfana, folangatu, teuteu e meʻa kotoa pē, fakafoʻou e fale, koeʻuhi he ko e tuʻi pe ko e kuini ʻe hāʻele mai. Pe ko e kiʻi foʻi miniti pē 30, pe ko e haafe houa, pe ko e houa ʻe 1, ʻoku ʻafio ai e tuʻi pe ko e kuini ʻi hoto ʻapi, ko e fuʻu koloa lahi. Pea ka meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi ko e fuʻu koloa lahi ki he kiʻi kelekele pea mo e pokoʻi fale. Ka tau fakakaukau ange ā ki he lēsoni ʻaho ni, ko e ʻOtua eni. kuo ne ʻaʻahi mai ki he ʻapi ʻo ʻĒpalahame. Ko e fakamahino ia, ʻĒpalahame, ʻoku ʻikai ke ke tuēnoa, ʻoku ʻikai ke ke fakaʻofa, he ko au eni, kuo u ʻaʻahi mai ki ho ʻapi. ʻAʻahi mai ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame ke fakamonūʻia. Ka ʻoku ʻaʻahi atu ʻa e ʻOtua ia ki Sōtoma ke fakaʻauha. Tau sio leva ai ki he anga e tūkunga e talanoa ʻoku mahino ai ʻa e kakai ko ia ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua pea nau moʻui ʻaki e ʻOtua, pea mo e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia e ʻOtua, pea ʻikai pē ke nau fiemaʻu ʻe nautolu ia ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ʻo fekauʻaki mo e ʻOtua. Teketekeʻi mai ʻe nautolu e ʻOtua. Ka ko hono ikuʻanga pē eni, hā he talanoa. Mālie ʻaupito e fononga ʻetau lēsoni he efiafi ni. Meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa ʻĒpalahame heʻene tautapa ke fakahaofi. Lea ia ʻoku tokanga ki ai ʻa ʻĒpalahame heʻene tautapa ke fakahaofi, ke hao. Ko e hā e meʻa ʻe hao ai? Fēfē kapau ʻe ʻi ai pē ha toko 50, 45, toko 40, toko 30, 20, 10 māʻoniʻoni, ʻe hao nai? ʻE fakahaofi nai? ʻE ʻikai fakaʻauha? Ka ko e tali ʻa e ʻOtua, ʻio, ʻe ʻikai ke fakaʻauha ia. Tau sio ki he faingamālie ko ē ʻoku ʻomai he ʻOtua ki he tangata. Tau tui tautolu he ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku fou ai ʻa Tonga he ʻaho ni, pā e moʻunga afi, hoko mai eni mo e Kōviti-19, ko e fehuʻi, ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻi heni pē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fononga pē mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai nai ha kau māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai nai ha toko 50, pe ʻoku ʻi ai pē ha toko 10 māʻoniʻoni kae hao e fonua? Tau fakafetaʻiʻanga ia. Ko ʻetau kei hao he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni ha toko 10, ka ko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui ʻa e kakai angahalaʻia ko kitautolu, ka kuo fakamoʻui ʻaki hono taʻataʻa. Pea ʻoku lava leva ai ke tau hoko ʻa kitautolu angahala ko e kau māʻoniʻoni, ʻo makatuʻunga he hā? Makatuʻunga he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa pē ia naʻe hao ai ʻa e ngaahi fāmili ko ia ʻo ʻIsileli ʻi he pō ʻo e Pāsova. Naʻa nau malu pea nau hao. Ko e taʻataʻa ko ē ʻo e Lami naʻe fakaʻilonga ʻaki ʻa honau ngaahi kau matapā. Ko e haoʻanga ko ē ʻo ʻetau moʻui he kuonga ko eni, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. Ko ia e meʻa te tau hao ai. He ʻikai ke tau hao tautolu ha tangata. Pea ʻikai ke tau hao tautolu ia ʻi hotau kiʻi ivi mo ʻetau kiʻi fakakaukau. ʻIkai. Ko e meʻa te tau hao ai, ko Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hao ai, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko ʻetau hao, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. He kapau naʻe fai ia ke fakamaau totonu, ʻoku ou ʻilo he ʻikai ke hao ha taha ia. Pea naʻa mo Lote. Ka siviʻi atu ia, ʻosi tō ʻaupito pē ʻa Lote ia he māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe kau ia he māʻoniʻoni. Koeʻuhi, he ʻoku ne ʻilo ʻe ia e māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke fie māʻoniʻoni ia, ʻoku fiemaʻu ia e angahala. ʻIlo e māʻoniʻoni he ʻatamai, kae fai angahala e tōʻonga moʻui. ʻAi fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē ko e tuʻu maʻu pē ʻa ʻĒpalahame ʻi heʻene tauhi ʻene kovinānite mo e ʻOtua. Pea ko e tūkunga eni kuo hoko ki ai e ʻaho ni. Kuo hāʻele mai ʻa e tuʻi, hāʻele mai ʻa e ʻOtua ki he kiʻi ʻapi ʻo ʻĒpalahame. Toki taimi fakafiefia. Fiefia ʻa ʻĒpalahame, fiefia Sela. Kata pē ʻa Sela, ka ko e kata ʻo e ʻamanaki lelei mo e kata ʻo e fiefia. Koeʻuhi ko e talu ē ʻa e fononga mai mo ʻena fakakaukau pe ʻe fēfē, ʻosi kotoa e ngaahi ʻopisini, ʻosi kotoa e ngaahi fakakaukau lelei ia. ʻOsi mo e ngaahi palani, plan A, plan B, mahalo kuo aʻu eni ki he plan X, Y, Z, ʻosi ʻaupito e ngaahi palani. Pea ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua. Ke ʻalu ʻo aʻu ki he taimi mo e tuʻunga, kuo ʻosi kotoa ʻetau palani, ʻosi mo hotau poto, ʻosi mo hotau ivi. ka tau tafoki ange kiate ia, pea ne toki ala mai leva ʻo solova e palopalema. ʻOku ou tui pē kāinga ko e hoko mai ko eni e Kōviti-19 ʻi Tonga he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē pea mo e sio fakalaumālie ki ai. Ko e sio fakalaumālie ko ē ki ai, kuo hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa, ko e fekau ʻoku ʻomai, Tonga, fakatomala. Pea ko e ʻuhinga e fakatomala ko e tafoki, tafoki mei he angahala, tafoki kia Sīsū Kalaisi. Heʻikai hanga ʻe hoʻo ngāue lelei ʻo fakahaofi koe. Ko eni tau sio pē ki ai, kuo pau ke lockdown ia, ʻikai ke te toe lava kita ʻalu ki hoto ʻōfisi, pau ke tau talangofua, nofo ʻi ʻapi, lockdown. Mahino ai, ʻoku ʻikai ke lava heʻete ngāue ʻo fakahaofi kita. Naʻa mo ʻete ako, ako lelei, ʻikai ke lava. Taʻofi mo ia, koeʻuhi ko e lockdown. Ke hā? Ke tala mai kiate kitautolu kakai Tonga, tafoki kia Sīsū Kalaisi. Tafoki ki he ʻOtua. Ko e moʻuiʻanga ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo ngāue ko e ʻOtua. Ko hoʻo poto ko e ʻOtua. Ko hoʻo fai kātoanga birthday taʻu 21 ko e ʻOtua. Ko hoʻo fai kātoanga mali fiefia, haʻu e ongo meʻa mali, naʻa na tauʻaki nofo tauhi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻOtua. Fiemaʻu e ʻOtua ke fulihi e sōsaieti Tonga he ʻaho ni, ke tau tokanga kiate ia. Meʻa pē ʻoku hoko he talanoa ko eni. ʻE ʻaʻahi e ʻOtua ia ki Sōtoma. ʻE neongo e fai angahala ʻa Sōtoma ka ko hono kakai. Ke toe ʻoatu pē ha faingamālie, ke toe sio pē naʻa ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi te nau fakakaukau ke nau liliu. Hoko mai e ngaahi faingataʻa kia kitautolu kāinga, ko e faingamālie ke tau tafoki ki he ʻOtua. It's an opportunity ke tau ʻilo ai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku tau tuʻumālie ai pea lahi ʻetau paʻanga, ʻikai ke tau fie ʻilo ʻe tautolu e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku tau poto ai he solova e palopalema, haʻu tautolu he poto. ʻIkai pē ke toe poto e ʻOtua, ʻe potopoto pē kita tokotaha. Kae ʻoua pē kuo faki he palopalema, hit bottom ground, aʻu ke tau ki he kelekele mo e faliki, ʻikai ke toe lava ha meʻa ʻo fai. ʻE toki ʻā hake leva ʻo ʻilo, taʻu ʻikai ke u lava. Ko e ʻā ia naʻe ʻilo ʻe he foha maumau koloa he ʻaho ni. Tuku pē ke ʻalu pē, ʻalu pē ʻene fononga ʻalu ʻo aʻu ki he ʻāpuaka, aʻu ki he ngataʻanga, ko e taupotu taha mo e fakaʻofa taha, fiekaia, mokosia. Pea hā? Pea toki foki mai hono loto ne toki fakatokangaʻi, ʻā, taʻu ʻikai ko e meʻa eni. Tā ʻoku ʻikai ko e fiefia ʻa māmani. Tā ʻoku ʻikai ko e moʻui ʻa māmani. Ko e moʻui fiefia, fiemālie, mākona, māfana, lelei kotoa pē. Tāpuaki, ko e ʻOtua pē. Kau tuʻu ʻo foki ki he Tamai. Foki ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni, tokanga mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu Tonga he ʻaho ni, ke tau foki kiate ia. Fiemaʻu ke tau foki ʻetau falala ki he ʻOtua. Ko e fonua Tonga ni ia, ko e fonua naʻe falala ʻOtua. Ko e fehuʻi ʻoku fēfē ʻaho ni, ʻoku tau kei falala nai ki he ʻOtua pe ʻikai? Pe ʻoku tau pehē, sai pē, ʻoku ʻi ai pē ʻeku paʻanga ʻoku he pangikē ke u falala ki ai. ʻOku ʻi ai pē ʻeku ngaahi mataʻitohi, ʻoku ou falala pē au ki heʻeku mataʻitohi ʻe maʻu ai haku ngāue. Te u tohi talangāue pē au ki muli, maʻu ʻeku ngāue ia ʻaku. Faingataʻa ki he tangata ke falala ki he ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku nofo pē ia mo e ngaahi tuʻumālie mo e koloa ʻa māmani. Ko Sela mo ʻEpalahame he ʻaho ni, ko ʻena koloa pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e afe atu ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni he tēniti ʻo ʻEpalahame, fiefia ʻEpalahame, fiefia Sela. Pea ʻoku na tuʻu ʻo fai ʻa e teuteu mo e talitali ʻo e ʻOtua. Fēfē nai hotau ngaahi loto fale he ngaahi ʻaho ni? Kuo tau mateuteu nai ke talitali ʻa e toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻA e mahuʻinga ko ē ke fakaloloto e ngaahi fāmili, ʻetau ngaahi ʻōlita fakafāmili. Mahuʻinga ke fai e lotu fāmili pea ako e folofola ʻi he ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai pē sai tau lotu fāmili, mo kuikui ke tau lotu, ʻEiki Sīsū, tāpuakiʻi kimautolu, ʻēmeni. ʻIkai, kuo pau ke fakaloloto. Tau fekumi ki he folofola, takitaha e fānau he Tohi Tapu, lau e veesi folofola, fehuʻi e folofola, ako e folofola. Tuku e faingamālie ki he fānau ke nau vahevahe mai ko e hā e meʻa ʻoku nau ako he folofola. Ko e mateuteu ia hotau ngaahi fāmili, kāinga. ʻE talamai pē ʻe Sīsū ko ʻene hāʻele mai hangē haʻu ha kaihaʻa. Tau ʻilo pē kau kaihaʻa he ngaahi ʻaho ni, ʻoku aʻu ki he kau security ʻoku nau mohe nautolu kae haʻu e kaihaʻa. ʻO aʻu ia ki he tuʻunga ʻoku mohe pē security ia kae ʻalu atu pē kaihaʻa ia ʻo kaihaʻa pē he feituʻu ʻoku security ai. Ko e fakatātā ia ʻoku talamai, ko e ʻaho ko ia ʻe hoko mai ai e Fānau Tama ʻa Tangata, ʻe hangē ʻene haʻu ko e haʻu ha kaihaʻa. ʻA ia ko e kaihaʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ki ai. Ka tau teuteu pē. Te tupu hake te fanongo he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ko ʻenau lea ia. Taimi ko ē ʻoku fakamāʻopoʻopo ai e fale. Toʻo mai e koloa ko ena, tuku pelupelu mai, tuku mai ki hē. Mavahe mai mei he matapā naʻa haʻu ha taha ʻo toʻo. Toʻo mai e nāunau mo e koloa ko ena, tuku hake ki hē. Naʻa haʻu ha kaihaʻa. ʻA ia kuo ʻosi nofo pē fakakaukau ia e mātuʻa ke mateuteu koeʻuhi ke ʻoua ʻe hoko ha kaihaʻa. Naʻe ʻomai ko ē ke fakakaukau fakalaumālie. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau moʻui mateuteu. Ko e ʻaho ni, ʻaʻahi mai e ʻEiki kia ʻĒpalahame mo Sela, naʻa ala tonu pē. Lele atu pē ʻa ʻĒpalahame, toʻo mai mei heʻene fanga manu e kiʻi kafi, toutou mo lelei. Lele atu ki ai pē huʻakau mo e kafi ʻo ngaohi mai. Lele atu kia Sela, kaila atu ke ʻai mai e mahoaʻa. Tau vakai ki ai. ʻOsi mateuteu pē ʻa ʻĒpalahame ia mo Sela ke talitali ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui kapau naʻe ko e ʻaʻahi mai eni ki hotau ngaahi loto fale, kuo tau talaange, ʻoleva muʻa kae lele ha taha ki falekoloa ke vakai mai ha pata pea ʻomai mo ha mahoaʻa. ʻOleva kae ui muʻa ki he kaungāʻapi. Pea iku ʻalu e kau ʻaʻahi ia, hiki nautolu ki ʻapi kehe. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ke tau mateuteu. Mālie ʻa e talanoa e ʻaho ni, mahino ai ko Sela ko e fefine mateuteu. Mahino ai ko ʻĒpalahame ko e tangata maau. Ne ʻilo pē feituʻu ʻoku toʻo mai mei ai e fanga manu, ʻilo pē feituʻu ʻoku ʻi ai e huʻakau pea mo e pota, ne ʻilo pē feituʻu ʻoku ʻi ai e mahoaʻa. Maau, mateuteu. Pea ifo leva ʻa e talitali ʻOtua. He ʻoku maau ʻa e koloa ke talitali ʻaki ʻa e fononga ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē hāʻele ʻangaua mai ai e ʻEiki, ʻoku ʻi ai pē koloa ia, kāinga, ʻoku fiemaʻu ke talitali ʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke tau toe lele tautolu ke ʻomai ha fanga manu pe ʻomai ha mahoaʻa ki he hāʻele ʻangaua mai e ʻEiki. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu he ʻEiki ke ne maʻu he ʻaho ko ē hāʻele mai ai? Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau mateuteu ki ai, ko e mateuteu hotau laumālie. Ko e loto ʻoku haohaoa, ko e moʻui ʻoku māʻoniʻoni, ko e fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu atu pea mo e fua, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e anga ʻofa, ko e anga tonu, ko e anga falala, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu. Fua e moʻui. Ko e talitali ia e ʻeiki taʻane, ʻoku tau tuʻu atu pea mo e fua ʻetau moʻui. Tau tuʻu atu mo e talēniti ko ē naʻe ʻomai ke tau ngāueʻi. Tau tuʻu atu pea mo e koloa ko ē naʻe ʻomai he ʻOtua. Ne ʻomai kiate kitautolu ke tau talitali ʻaki. Pea ko e toki fakafiefia lahi ia, ko ha fāmili ʻoku mateuteu ke talitali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke toe fai ha feleleʻaki, kāinga. Ko e ʻaho ko ē pā mai e talupite, ʻikai ke toe fai ha lele ia ki mata ki ʻEua. Ko e lele ki mata ki ʻEua naʻe feʻunga pē ia mo e tsunami, pea feʻunga pē ia mo e puna e moʻunga afi. Ko e taimi ko ē pā e talupite, ʻoku ʻikai ke toe taimi ia ke tau heka, ke tau meʻalele, ke tau lele. He ko hono ʻuhinga heʻikai ke tau lava tautolu ʻo toi pe hao ʻi he ʻaho ko ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau fai he ʻaho ko ia ʻi he pā mai ʻa e talupite, talamai ko e punakaki ʻa kinautolu kotoa pē naʻe hā, naʻe mateuteu. ʻOtomētiki pē ʻenau pulia, koeʻuhi kuo ʻave kinautolu he ʻEiki. Anga fēfē ʻetau ʻilo? He talamai pē ʻe Sīsū, tokanga he ongo fafine toko ua, Luke vahe 21. Naʻe fai ʻena ngaahi koane, ʻave taha kae tuku e taha. Ongo tangata he ngoueʻanga, ʻave taha kae tuku e taha. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻomai ʻe Sīsū, mou teuteu. Naʻe teuteu ʻa ʻĒpalahame mo Sela. Pea ko e ʻaho ni, kuo ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki ki hona loto fale. Pea ʻoku na mateuteu, ʻoku na maau ke talitali ʻa e hāʻele atu ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hā ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻaʻahi mai kia ʻĒpalahame mateuteu. Ko e ʻaʻahi atu ki Sōtoma, ʻe tau toki sio ki ai he uike kahaʻu. Ko e hā e tuʻunga mateuteu naʻe ʻi ai ʻa Lote mo hono fāmili? Ko e hā e tuʻunga mateuteu naʻe ʻi ai e kakai ʻo Sōtoma? Tau toki sio ki ai ʻi he ako Tohi Tapu e uike kahaʻu. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻo ʻetau ako ʻo e efiafi ni, ko e ʻEiki ʻoku ʻaʻahi mai. ʻAʻahi mai e ʻEiki ke tau fononga fakaʻaho. Tau fononga ko ē ʻoku fai he ngaahi ʻaho ni, hangē pē ko e fononga ko ē ʻa ʻĒpalahame mo e ʻOtua. ʻOku tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau lau e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau feohi mo e ʻOtua ʻi he lau folofola mo e lotu lilo, mo e fakaloloto, e fakalaulauloto ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Tau fononga ia mo e ʻOtua. Tau ʻalu atu pē tau fononga mo e ʻOtua, ʻe ʻi ai e ʻaho. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻoku talamai he punake, ko e ʻaho e femātaaki mo e ʻOtua. ʻIkai ke tau kei fanongo pē ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau kei fakalaulauloto pē ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau kei lau folofola pē ki he ʻOtua, mo vahevahe ʻa e tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai mo e ʻOtua, mo e ngaahi fekau fakatomala ʻoku ʻomai he ʻOtua ke tau fai. Ka kuo aʻu ki he ʻaho te tau femātaaki pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo ʻetau ako ʻo e efiafi ni. ʻOku ou manako maʻu pē ke ʻomai e ngaahi himi, himi ʻa e Uēsiliana, koeʻuhi ko e ngaahi fekau tāpuaki mo loloto naʻe tāpuekina ʻaki he ʻOtua ʻa kinautolu ko ia naʻa nau faʻu e himi. Pea ʻoku mālie ʻaupito e taimi ʻoku tau fakaloloto ai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pehē he lau ko ē ʻa e 569, veesi fakaʻosi: Kae ua noa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou? Toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. Ko e ʻaho ni, kuo femātaaki ʻa ʻĒpalahame mo e ʻOtua, kuo ne sio tonu. Pea ʻikai ngata heʻene sio tonu, ka ʻoku ne fanongo tonu. Pea ʻikai ngata heʻene fanongo tonu, ka ʻoku ne talanoa tonu mo e ʻOtua. Ko e faʻahinga aʻusia ia ʻoku fakaʻamu ke aʻu ki ai hotau ngaahi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻAi ke ke talitali e ʻOtua. ʻAi ke maau. ʻAi ke ke fanongo ki he ʻOtua. ʻAi ke u fanongo ki he ʻOtua. ʻAi ke u talanoa mo e ʻOtua. ʻAi ke tau pōtalanoa mo e ʻOtua. Pea ʻe makatuʻunga kotoa pē ia ʻi heʻetau tui. ʻI he tui ʻoku falala kakato ki he ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo ia hotau fekau, ko e fononga ʻoku tau fai, ko e fononga pilikimi. Pea ko e pilikimi ko ia ʻoku ʻikai ke tau fononga tokotaha, ka tau fononga mo e ʻOtua. Pea ko e fononga ko ē mo e ʻOtua, ko e fononga ia ʻoku monūʻia he tataki, pea tāpuekina ʻe he ʻOtua. 596 ʻo e himi, 596: Sīsū ʻa e feitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Fononga ia naʻe fai ʻe ʻĒpalahame pea mo Sela. Fononga pē ʻo aʻu ki he taimi, māvae atu mo e fāmili, kuo hiki atu ʻa Lote ia mo hono kiʻi fāmili, kei ʻalu pē, kei tuiaki pē ʻa ʻĒpalahame mo Sela. Koeʻuhi ko e mana e fonua lelei, ʻena feohi pea mo e ʻOtua. Mau fuʻu ongoʻi ē ko e kau muli kimautolu, ko e sola mo e vūlangi pē mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo ʻo Selusalema fakalangi, ʻoku toʻoa pē homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani, ʻo tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e ʻafenga ai, ongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani, talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. Fakafetaʻiʻanga hotau laumālie, naʻe ʻikai pē ke teitei nofo lata ʻa ʻĒpalahame ia ʻi he ngaahi mālie ko ia mo e ngaahi ʻafenga ʻo e moʻui ni. Ka naʻe fakapapauʻi pē ʻe ʻĒpalahame, te u fononga pē pea mo e ʻOtua. ʻOmai koe ki hotau kuonga, ko Sīsū, ko ia ʻa e tokotaha te ne fakaaʻu ʻetau fononga. Ko ia e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke tau fononga mo ia he ʻaho kotoa pē, ke lava ke tau mateuteu ai, ke tau feʻiloaki mo fetaulaki mo e ʻOtua. Sīsū, ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana e fonua lelei, kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō atu kiate koe ʻi he fekau ʻo e efiafi ko eni. Tokoniʻi ʻaki kimautolu mo homau ngaahi fāmili ke mau mateuteu ke talitali fiefia ʻa e ʻAfiona ki homau ngaahi loto fale mo homau ngaahi pokoʻi fale, ʻi hoʻo hāʻele mai, ʻave kimautolu ki he ʻapi kuo ke teu. Fakaʻaonga e koloa e efiafi ni kiate kimautolu kotoa pē ko e kau fononga pilikimi, ke mau fononga fakataha pē pea mo e ʻAfiona. He ko e palōmesi ia, he ʻikai siʻi te ke mahuʻi meiate kinautolu ʻoku nau falala kakato mo foaki atu ʻenau moʻui ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻAfiona, talia ʻofa mai ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai. Langilangi mo e kolōlia ʻa e ako Tohi Tapu ni ki he ʻAfiona tokotaha pē ia, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu ni kotoa pē, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu heʻetau kau fakataha ʻi heʻetau ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni, ʻoatu pē e fakaafe ke tau toe kau fakataha ʻi he efiafi Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu, ʻa ia te tau hoko atu ai ʻetau ako ʻo e tohi Sēnesi, tau hoko atu ai ki he vahe 19 ʻo e tohi Sēnesi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa toʻa ʻofa atu.